Le roi fit appeler les magiciens, les astrologues, les enchanteurs, les chaldéens, pour qu'ils lui disent ses songes. Ils vinrent et se présentèrent devant le roi. Le roi leur dit, j'ai eu un songe. Oh, a changé la langage. Hat sein Art zu reden geändert. Non, Spricht jetzt. Erstmal sprach die Bibel, der Autor. Amen. Vorher hat Daniel gesprochen. Hat gesagt, hat mehrere Träume bekommen. Jetzt, quand le roi lui-même parle, als der König selber sprach, sprach er, d'un seul songe. Redet er nur von einem Traum. J'ai eu un songe. Er sagte, ich habe einen Traum gehabt. Donc cela veut dire, das heißt, parmi plusieurs songes que unter den mehreren Träumen, die er hatte, il y a un seul songe gibt es einen Traum, qui me trouve. Was mich bekümmert. J'en ai besoin de l'explication. Dafür brauche ich eine Erklärung. Quand vous lisez la Bible, il faut faire attention. Und wenn ihr die Bibel liest, müsst ihr sehr aufpassen. Donc il a eu plusieurs songes. Er hat mehrere Träume gehabt. Mais il y a un songe qui lui a dérangé beaucoup. Und da gab es einen Traum, das ihn gestört hat. À qui il voulait vraiment avoir l'explication. Und zu dem Traum wollte er auf jeden Fall eine Erklärung haben. J'ai eu un songe. Ich habe einen Traum. Mon esprit est agité. Mein Geist ist voller Bekümmerung. Et je voudrais connaître ce songe. Und ich möchte diesen Traum gedeutet haben. Les Chaldéens répondirent au roi. Da antwortet der Sterndeuter en langue arménée. Auf Aramäisch. Auf Aramäisch. Voilà. Français la passe. Ô roi, lang lebe der König. vis éternellement. Dis le songe. Sagt der Traum à tes serviteurs et nous en donnerons l'explication. Sag uns deinen Dienern deinen Traum und wir werden. Le roi reprit la parole et dit aux Chaldéens, la chose m'a échappé. Si vous ne me faites connaître le songe et son explication, vous serez mis en pièces et vos maisons seront détruites à un tas d'immondices. 6. Mais si vous me dites le songe et son explication, vous recevrez de moi des dons et des présents et des grands honneurs. C'est pourquoi dites-moi le songe et son explication. 7. Il répondit pour la seconde fois que le roi dise le songe à ses serviteurs et nous en donnerons l'explication. 8. Le roi reprit la parole et dit, je m'aperçois en vérité que vous voulez gagner du temps parce que vous voyez que la chose m'a échappé. Sinon, vous ne me faites pas connaître le songe, la même sentence vous enveloppera tous. Vous voulez vous préparer à me dire des mensonges et des faussetés en étant, non, attendant que le temps soit changé. C'est pourquoi, dites-moi le songe et je saurai si vous êtes capable de m'en donner l'explication. Amen. Amen. Je m'arrête là pour aujourd'hui. Donc, vous le savez,
On va continuer Wenn wir même weitermachen, la lecture. nächsten Sonntag werden wir weitermachen. L'histoire Die Geschichte parle spricht d'un roi von einem qui König, s'appelait Nebuchadnezzar. der Nebukadnezar Le hieß, roi der de König Babylone. von Babylon. Babylone vous dit quelque chose. Babylon sagt euch bestimmt Sûrement vous was. avez déjà entendu. Bestimmt habt ihr schon was En davon dehors de la gehört. Bible, Außer même der dans la Bible, Gemeinde, auch les in der Babyloniens Bibel. étaient les ennemis du peuple d'Israël. Und die Peuple de Dieu. Babyloner waren Feinde vom Volk Israel. Et ils avaient leur roi qui s'appelait Nebuchadnezzar. Und die hatten den König, der Comme Nebukadnezar, l'Égypte avait Pharaon. so wie Ägypten den Pharao hatte. Alors, ce roi, Und dieser König, si vous attendez, vous connaissez l'histoire de Daniel avec ses compagnons. und wenn ihr die Geschichte von Daniel kennt und seine Leute, das war in der Zeit, wo Nebukadnezar Daniel et ses compagnons comme les esclaves. Daniel genommen hat und seine Les Leute a als amenés Sklaven. à Babylone. Man hat die nach Babylon gebracht. Est-ce que quelqu'un m'attend? Hört mich jemand? Voilà la distraction. Hört mir zu und geht in der Unaufmerksamkeit weg. Alors, pendant cette période, pendant ce moment, Und in der pendant Zeit ce temps dieser Periode de Daniel à Babylone, von Daniel in Babylon ce roi Nebuchadnezzar a fait des songes. hat der König Träume gehabt. Et parmi ces songes, Und unter diesen il y avait Träumen un songe qui l'avait dérangé. gab es einen Traum, das ihn gestört Comme hat, nous venons de lire wie wir ici. hier gelesen Il haben. voulait forcément avoir l'explication de Er ce wollte songe. nur eine Erklärung über diesen Traum haben. Amen. Il voulait savoir qu'est-ce que cela veut dire. Er wollte wissen, D'abord, was heißt savoir das. reconnaître. Erstmal souvenir. erkennen. Il savait que j'ai fait un songe, mais Er il wusste, ne ich habe savait was geträumt, aber er wusste Songe, nicht il mehr, a was oublié es les war. songes. Er hat den Traum Il vergessen. voulait, mais son esprit était troublé. Mais Aber sein Geist war wirklich gestört. Ich muss diesen Traum wieder, me souvenir de cela ich muss mich daran et en avoir erinnern l'explication. und ich muss eine Deutung bezüglich diesem Traum bekommen. Alors, Also il va faire appeler les magiciens, les wird astrologues, er Zauberer, tous ces gens-là Sterndeuter, que vous connaissez, Traumdeuter, all diese qui Leute, faisaient la force de son royaume die Stärke seines Volkes machten, pour venir lui um zu donner kommen et les songes et l'explication. und den Traum und die Vous avez Erklärung vu, dieses Traums. les magiciens, les astrologues, tous ces Und gens-là diese Zauberer, n'ont Hexerer, pas pu répondre die ou konnten satisfaire son nicht cœur. antworten oder sein Herz nicht Ils ont zufriedenstellen. dit que la chose que tu nous demandes au roi, c'est impossible. Das, was du uns fragst, das ist Il faut d'abord unmöglich. Wir können nous dire das le bewusst son und et das nous mal on zum vous Traum donne sagen l'explication. und so können Le wir dir roi auch dit, eine Erklärung mais je geben. vous ai dit que j'ai Aber oublié. der König hat gesagt, ich hab's doch vergessen. Comment vous me troublez encore? Warum stört Je mich vous ai dit que j'ai nochmal? oublié les sons. Ich habe gesagt, ich habe Vous den Traum dites-moi les vergessen. songes Gib et mir den l'explication. Traum und die Deutung dazu. Ils ont commencé à discuter. Und die haben angefangen zu diskutieren. Écoutez-moi, Hört parce que je zu, n'ai pas le temps. weil ich keine Zeit Cette habe. histoire Diese Geschichte parle du temps que nous sommes en train de vivre. redet über die Zeit, wo wir gerade leben. Aujourd'hui, Heute, le roi Nebuchadnezzar, der König c'est Nebukadnezar la création que tu vois. ist die La création de Dieu. Die Erschaffung Est-ce que vous Gottes. savez que tout ce que Dieu a fait a Wisst ihr, was alles Gott gemacht hat? un langage? Hat eine Art und Weise zu Tout ce sprechen. que Dieu a fait vivre. Alles, was der Herr zum Leben La erlaubt création tout entière und die Kreation, was er a erschaffen hat, l'expression par. spricht. La création tout entière Und die ganze weltliche Erschaffung par, se manifeste. spricht und zeigt sich auch. Aujourd'hui, Heute la création ist dieses Erschaffen, a besoin de l'expliquer ou de son songe. braucht es diesen De Traum, connaître son songe. seinen Traum zu De kennen connaître ce qu'il a rêvé und zu wissen, was er geträumt et hat en avoir l'explication. und auch noch die Deutung Cela dazu veut dire bekommen. quoi? Und was Et bedeutet tant das? que la création ou le monde est en train de traverser, Und da, wo die Welt gerade ist, was sie gerade durchläuft, est comme un énigme. ist so wie ein La création ou la nature, ou même le monde, Kreation oder die a l'habitude Natur hat die de Angewohnheit savoir, zu de wissen, connaître toutes choses. all die Sachen Même zu les wissen. magiciens, les Auch astrologues, Zauberer, Sterndeuter. ils disent de Bonaventure. Und die sagen auch, Ils peuvent dire die können etwas sagen, que d'ici 2-3 jours, même une in 2, 3 semaine, il y Tagen aura la pluie. wird Il es verra ceci et regnen. cela. Und es wird Ils dies sont und das. doués dans cela. Und die Ils sind savent gut cela. darin, die Mais wissen la das. situation qui se passe Aber die actuellement, Situation, wo ça wir ne gerade l'est aktuell pas. sind, das Ils ne geht savent über der pas Intelligenz. d'où Die wissen vient nicht, cette chose, woher kommt ce diese Sache. phénomène, Wo kommt et das comment Phänomen? l'éradiquer. Und wie können wir das entfernen? My God, ils sont en train de chercher, Und die les suchen, chercheurs, les magiciens, tout Die le monde suchen est Zauberer, engagé à Sterndeuter, chercher, à Astrologen, die trouver suchen, um la zu réponse à finden, cette die Lösung zu situation. dieser Situation. Mais personne n'arrive. Aber keiner kann es.
Personne n'arrive. Keiner hat diese Möglichkeit. Et le roi devenait de plus en plus impatient. Und der König wurde immer Le ungeduldiger. roi a dit, si vous n'arrivez pas à Der König répondre hat gesagt, wenn ihr das nicht, wenn ich keine Antwort geben könnt, oder mein Herz zu befriedigen, oder meine Fragen zu vous serez befriedigen, tous, werde ich euch alle abschlachten. on va vous tuer vous tous. Ich werde euch alle abschlachten. Alléluia. Mais si vous arrivez à me satisfaire, Wenn ihr mich zufriedenstellen könnt, je vais vous honorer. werde ich euch Je vais wirklich vous donner ehren. des présents. Und ich Je werde euch vais mit Gold vous geben. enrichir. Ich werde euch reich Écoutez-moi, machen. la nature est prête. Und die Natur ist La bereit. nature est prête. Die Natur La ist bereit. création est Die prête Kreation ist bereit, de honorer la personne qui donnera la solution. die Person zu ehren, die die La Lösung geben création wird. tout à fait. Le monde est prêt. Je vous Die ai Welt dit. ist wirklich bereit. Le monde est prêt Die Welt ist bereit, à saluer. zu begrüßen, Comment dirais-je? À s'agenouiller, à plier les genoux sich hinzuknien à celui zu dem, qui amènera la solution. der die Lösung bringen La wird. réponse à ce qui s'est Die passé. Antwort mit dem, was hier passiert. Le roi a dit, je suis prêt à tout donner. Und der König hat gesagt, ich bin bereit, alles zu Honorer geben, cette personne diese Person zu ehren, qui trouvera la réponse. die die Antwort finden wird. Alléluia. Mais personne Aber keiner n'a pu trouver la réponse. hat die Antwort gefunden. Amen. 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 La prochaine continue. Nächsten Sonntag werden wir weitermachen. Mais écoutez-moi. Aber hört mir Nous zu. allons lire Romains Wir lesen 8. Römer 8. Romains chapitre 8, Römer 8. à partir du verset 19. Römer 8. Ab Vers 19. Romains 8, Römer 8, 19. 19. Oh mon Dieu. Jésus en malade. J'ai lu la parole du Seigneur. Ich lese das Wort Gottes. Aussi la création attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Oui, ok, interprète pendant que je dis en même temps. Okay. Tu as ta Bible, Ja. premier verset. Erster Vers. Aussi la création attend-elle avec Darum un ardent wartet die désir ganze Schöpfung sehnsüchtig und voller Hoffnung la auf den Tag, révélation des fils. an dem Gott seine Kinder in diesem Herrlichkeit Je vous ai dit aufnimmt. que Und Nebuchadnezzar aujourd'hui c'est la Nebuchadnezzar création. ist heute diese Erschaffung, die Erschaffung. Amen. On nous parle ici que la création attend. Und man sagt hier, die Schöpfung wartet. Je vous ai dit que tout ce que Dieu a fait a un Alles, langage. was der Herr gemacht hat, hat eine Tout ce que Dieu Sprache. a fait vie. Was der Herr zum À la Leben vie, gebracht Amen. hat, was in sie ein On Leben parle in que sich la stellt. création Das heißt, die Schöpfung est en train d'attendre wartet. avec un ardent désir. Also sehr Donc sehnsüchtig. cela veut dire, c'est comme Das Nebuchadnezzar. Das ist so wie Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar, son cœur bat. Nebuchadnezzar, sein Avec Herz ardent schlug, désir, il voulait forcément weil avoir wollte unbedingt la réponse. die Antwort La haben, solution. die Lösung. Aujourd'hui, Und c'est heute la création ist es die Schöpfung, qui attend. die wartet. Alléluia. La Bible dit la révélation des fils. Und die Bibel sagt, die Offenbarung des Sohnes. Le fils, Der Sohn, c'est lui-là das ist der, qui est capable de donner la réponse. ist derjenige, der fähig ist, die Antwort C'est zu le fils geben. qui a la capacité Der Sohn hat diese de Kapazität, répondre à cette énigme. dazu zu antworten. Nebuchadnezzar est allé chercher les magiciens, les Nebuchadnezzar astrologues. hat tout ça. Zauberer, Astrologen, Sterndeuter gesucht. Lui il dit ici, Und er sagt hier, moi je cherche un fils. ich suche hier einen Sohn Je oder cherche la Söhne. révélation, j'attends la Und ich révélation. warte auf die Qu'est-ce que Offenbarung. cela veut dire? Und was heißt dieses? Quand la Bible parle de fils, Und wenn die Bibel von Sohn les fils spricht, ce sont des enfants de Dieu matis. und die Söhne sind Kinder Gottes, aber erwachsen. Donc cela veut dire quand on dit que la création attend avec un Und wenn wir sagen, die Schöpfung wartet la sehnsüchtig, création die Schöpfung attend les enfants de Dieu qui sont mis. wartet auf die Kinder Gottes, die auch stark sind, weil er La weiß, création sait. die Schöpfung Parce weiß, qu'il en a l'expérience. weil er die Erfahrung Il y a hat. un fils qui est venu sur la Da terre. gab es einen Sohn, der auf Erden Il a gekommen marché ist, sur la terre. der auf der Erde Il gelaufen a ist, démontré und er hat à gezeigt, quoi un fils est capable. was ein Sohn fähig Parler ist. à la nature. Er sprach zu der La nature Natur obéissait. und die Natur Il pouvait gehörte calmer la zu. tempête. Er konnte die Il pouvait stopper Winde
ausstoppen lassen. Il pouvait parler à l'arbre. Konnte Et l'arbre zu est Pflanzen séché. sprechen Donc und un die fils Pflanzen a la warten auf. capacité Also de faire ein ces Sohn choses. hat die Un fils Kapazität, a das zu la capacité machen. de dire, un coronavirus, stop. Und ein Sohn hat die Kapazität, Coronavirus, stopp. Un fils est capable. Ein Sohn ist Un fähig. fils est capable. Ein Sohn De ist dire fähig. non au vaccin et le Sie vaccin sagen Nein zu der Impfung und die Impfung Est-ce que wird vous avez zerstört. entendu? Habt ihr gehört? Au début, tout au début, lorsque les vaccins sont sortis, il y avait Habt ihr gehört, wo il y avait Impfungen des rausgekommen sind? vaccins qui étaient Es gab brûlés. so Est-ce que vous avez entendu? viele Impfungen. Les prières des fils. Es sind Gebete der Söhne. Beaucoup de milliards ont été brûlés de vaccins. Viele Milliarden wurden ausgegeben für die Impfungen. Si le fils se lève, Wenn der Sohn aufsteht, si le fils prie, wenn der Sohn betet, même le vaccin là va disparaître. auch diese Impfung wird Si le verschwinden. fils se lève, Und wenn der Sohn aufsteht, wenn der Sohn même betet, les masques vont disparaître. auch die Masken werden verschwinden, C'est parce que le fils dort. weil die Söhne Si schlafen. les fils ne sont pas encore fils, ils sont encore enfants, ils sont Und encore die Söhne sind noch nicht Söhne, sondern sind noch Kinder. Nous devons sortir de la babysitter. Wir müssen aus dem Babysitter rauskommen und Söhne werden. Amen. Amen. La création Die Schöpfung attend wartet avec ardente désir mit Sehnsucht la révélation du Fils. auf die Offenbarung des Parce que la Sohnes. vérité, le Fils se manifeste. Möchte jetzt, dass der Sohn sich zeigt. Le Fils se manifeste. Dass der Sohn sich zeigt. 20. Car la création a été soumise à la vanité. Ohne eigenes Verschulden sind alle Geschöpfe der La Vergänglichkeit. création est soumise à la vanité, mes bien-aimés. Die Schöpfung Tout ce qui se passe là, c'est la vanité. ist der Vergänglichkeit ausgeliefert. La création est soumise. Die Schöpfung Ana choix de ist ausgeliefert der Vergänglichkeit. Man hat ihm die Maske gegeben. sont en train de détruire même la nature. Wisst ihr, dass diese Maske auch die Natur zerstört? J'ai pitié des fois quand je me Ich habe Erbarmen sillonne vor dans les euch. rues et je vois des masques et je te Wenn ich sehe, l'Allemagne est connue, un pays propre et commence à devenir saleté à cause des ein masques. schönes Land, sauberes Land wird dreckig wegen Allez dans les Masken. plages, vous trouverez Geht des in den masques partout. Stränden. Ihr werdet überall Masken vorfinden. Ça salue même la nature. Und das verzerrt sogar die Natur. La nature souffre. Und die Natur leidet. Je vous ai dit tout ce que Dieu a fait un langage. Und ich sage, alles, was Gott gemacht hat, hat eine Art zu sprechen. Il peut sentir. Also er kann fühlen, er kann spüren und kann auch leiden. La création souffre. Und die Schöpfung leidet. Mais c'est là. Und das les a été imposés. Das wurde ihnen auferlegt. Imposé par Moïse. Sie haben denen das auferlegt. Par force. Il ne peut pas dire non. Die haben die gezwungen, die konnten nicht Nein sagen. Car la création a été soumise à la vanité. Alle Geschöpfe der Vergänglichkeit. Non de son propre gré. Nicht weil er will, dass es so sei. Je vous dis, le monde n'est pas content. Aber ich sage euch, die Welt ist nicht froh. Auch die Welt ist nicht froh, was hier läuft. Wenn du gut bist, und ich sage euch, die Welt weint. Die Welt weint. Die Welt Gottes weint. Guckt. Corona. Du lebst vielleicht mit Konsequenzen, aber die ganze Welt, die Schöpfung ist am Leiden. Und die leiden. Ich gebe dir ein Beispiel. Die Welt ist gewohnt mit seinen Firmen und deren Leben. Wie die Leute in den Leben kommen, die gehen in Shopping und die lachen. Und die Welt wurde so gemacht. Du gehst rein, du gehst raus. Und die Leute gehen reisen. Das ist die Welt. Und jetzt ist alles und wegen Corona. Denkt ihr, die Welt ist froh? Alle Restaurants. Ist alles so. Das macht die Welt gut. Das ist doch die Welt. Der Herr hat gegeben, dass er seinen Tod gegeben hat. Das ist eine Welt. Der Herr hat die Welt gegeben, damit die wenn die Welt das macht, was der Herr aufgetragen hat, dann sind alle froh. Und die Bibel sagt, die leiden.
Elle gémit. Die leiden. Car la création a été soumise à la vanité. Non de son cœur, mais à cause de celui qui est soumise. Wer macht sowas? Es ist nicht für ihn selber. Gibt der Welt nicht die Schuld. Die Welt selber weiß. Er sagt, ich bin es nicht. Vers 21. Avec l'espérance. Avec l'espérance. Donc, mit Hoffnung. La création pleure. Das heißt, die Schöpfung weint. Donc quand je dis la création, il y a le monde là-dedans, il y a les planètes. Donc, pas seulement le monde qui souffre. Ich sage nicht nur die Welt. Le soleil. Sogar die Sonne. Vous ne remarquez pas même le temps a changé. Merkt ihr nicht, dass die Zeit sich geändert hat? Depuis 30 ans, je vis en Europe. Ich lebe hier 30 Jahre hier in Je Deutschland. n'ai jamais vu une année comme ça. Ich habe noch nie so ein Jahr gesehen. Le temps troublé comme ça. Dass die Zeit so, dass das Wetter so in Unordnung ist. Wir sind schon im Mai. Es ist so, als wären wir noch im Winter. Et j'ai attendu que cette semaine, si vous savez que la neige est beaucoup sur la semaine. Und diese Woche könnte es sogar schneien. Quand vous ici, il n'y a rien. Là-bas, wenn ihr hier nichts habt, aber in Wuppertal schneit es. Ich habe noch nie so etwas gesehen. Das heißt, die Schöpfung ist so durcheinander. Nebuchadnezzar leidet. Und wer kann mir diese Lösung geben? Wer kann mich davon befreien von dieser Situation? Und er schickt Schnee im Sommer. Also er gibt durcheinander mit dem Wetter, also katastrophal. Das kommt nicht von dir selber. Es ist eine Sprache, es ist eine Art zu sprechen. Ich bin nicht froh. Ich bin selber durcheinander. Euer Leid macht mir keine Freude, keine Freude. Ich bin nicht so gewohnt. Je suis habitué à vous voir libre. Ich bin gewohnt, euch frei zu sehen. Macht eure Shopping, geht zur Arbeit, geht wieder zurück, das ist da. Mourir de maladies normales. Dass ich sterbe von Krankheiten, die normal sind. Sogar die Toten. Wir gehen irgendwann mal mit dem Merken, dass jemand beerdigen und die Erde will ihn nicht beerdigen. Weil ich bin nicht gewohnt, Leute so zu beerdigen. Alléluia. Amen. Je vais finir. Ich will beenden. Avec l'espérance qu'elle aussi sera affranchie Aber hat ihm die Hoffnung gegeben, de la servitude, de la corruption, mit der Korruption, pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants. Herrlichen Leben befreit zu werden. Est-ce que vous pouvez comprendre qu'est-ce que la Bible dit? Was die Bibel sagt. Pendant que nous attendons la délivrance, wir auf die Befreiung warten. Wir warten auf die Herrlichkeit Gottes, qui va se manifester, die sich zeigen wird in der Gemeinde. La création, die Schöpfung wartet auch genauso auf das Gleiche. La création die Schöpfung sera bénéficiaire seulement profitiert nur von deiner Herrlichkeit. Elle attend avec impatience. Und er wartet mit Sehnsüchtig. Elle sait. Sie weiß. Elle sait que sie spielt. L'Église arrivera. Die Gemeinde wird ankommen. Die Gemeinde wird ankommen, sich zu zeigen. Und wenn die Kirche Gemeinde sich zeigt, und das wird dann die Lösung sein. Et pour elle. Für die. Et moi aussi, je vais me bénéficier de ça. Und ich werde davon auch profitieren können. C'est bizarre. Es ist unglaublich. Mais c'est la vérité. Aber es ist die Wahrheit. C'est la vérité. Es ist die Wahrheit. C'est la vérité. Es ist die Wahrheit. Toi, du es le Superman. Du bist der Superman, auf der die Welt wartet. Versteht mich immer. Der Retter. Jesus. Und Jesus guckt und sagt, aber du bist der Retter. Rette die Welt. Erhebe dich. Zeig dich. Spreche. Und die Sachen werden sich ändern.
Joseph, il a dit, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et toute puissance de l'ennemi, et rien ne sera pour nous. Pasteur Joseph nous a prêché dimanche passé. Ton identité, connais ton identité. Est-ce que tu sais ce que tu es? C'est en quoi tu es capable de faire. Nous mourrons comme des bêtes. Lève-toi. Fâche-toi dans la prière. Sei wütend im Gebet. Sei wütend.